أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. خصوصا على روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Basirun artinya yang melihat, maka mustahil yang buta. Dalilnya yaitu dalil sifat basar adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa banyak malunya kepada Allah yang melihat akan dia membuat dosa atau meninggal fardu jua adanya. Alhamdulillah, kita masih diberikan lagi umur, diberikan kesehatan, diberikan taufik hidayah. Masih bisa kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan Allah terus memberikan taufik hidayahnya kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Hari ini pelajaran kita sampai kepada sifat basirun, dan ini adalah sifat yang ke-19. Nah, tinggal sebuting aja lagi imbah ini, yaitu mutakallimun. Basirun artinya yang melihat, maka mustahil yang buta. Basirun itu adalah kalaziman daripada sifat basar. Basar melihat, basirun yang melihat. Mustahil yang buta. Dalilnya yaitu dalil sifat basar adanya. Dalilnya sama aja lawan dalil sifat basar tadahulu, yaitu wallahu basirum bima ta'malun. Dan bermula Allah Ta'ala maha melihat dengan apa-apa yang kalian kerjakan. Alhamdulillah, kita diberi Allah nikmat iman. Nah, jadi nyaman aja bagi kita menerima pelajaran-pelajaran tentang iman ini. Artinya kita yakin Allah maha melihat, mustahil Allah buta. Itu kada terlalu sulit lah bagi kita untuk menerimanya. An gampang banar, percaya banar, dengan sederhana aja bapikir kita tuh, makhluknya nang hina, makhluknya nang randah aja melihat. Sampai binatang-binatang nang halus-halus gin melihat, samut aja melihat, tungau aja melihat. An masa Allah nang maulah segala-galanya ini, inya buta, inya kada melihat. Mustahil. An itu nyaman aja bagi kita tuh. Jadi alhamdulillah, dari satu sisi nih kita sudah diberi Allah iman, sudah dipilih Allah untuk menjadi orang beriman, yaitu mudah menerima akidah-akidah, keyakinan-keyakinan, nah, nang ada di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. An kita percaya Allah ada, bersifat wujud, kita percaya Allah kada bapamulaan adanya, bersifat qidam, Allah kada bapahabisan adanya, bersifat baqa, dan seterusnya sampai, ya, insya Allah seterusnya sampai tuntung mutakallimun kita percaya. Cuma Nang penting bagi kita adalah amaliyah daripada iman ini, kalaziman, tuntutan daripada orang nang beriman, tuntutan daripada orang nang percaya. Nah, maka nang penting kita perhatikan seterusnya adalah maka patut bagi mukmin mu'taqid. Maka sepatutnya, maka sepantasnya, maka seyogianya bagi mukmin, bagi orang yang percaya bahwa Allah Maha Melihat. Mu'taqid, yakin, tidak ada ragu-ragu sama sekali bahwa Allah Maha Melihat. Bahwasanya, nah, ini nang patutnya tadi, sepantasnya tadi, bahwasanya ia senantiasa. Nah, ini nang sulit itu senantiasanya, ini sudah sulit nih, karena arti senantiasa itu tarus manarus. Nah, atau minimal lah kebanyakan waktu kita. Nah, nang ngaran senantiasa tadi manusia jua, nang ngaran manusia ini napa? Mahallul khata'i wan nisyan. Manusia itu tempat salah, tempat lupa, biasalah. Nah, tetapi jangan sampai bilang lupa-lupanya aja saling melawasan, hanyar ingat satumat. Nah, itu kada masuk di sini nang senantiasa. Nah, jadi ini satu pelajaran dahulu lawan kita tuh, kena supaya kawa kita mengusahakan kaya apa supaya lebih banyak kena ingatnya daripada lupanya. Senantiasa banyak malunya kepada Allah. Nah, ini pulang nih pelajaran berikutnya nih. Jadi pertama kita disuruh senantiasa tadi adalah sebanyak-banyaknya waktu kita. Kemudian nang kedua, kaya apa supaya di dalam hati kita itu timbul satu sifat nang luar biasa bagus, nang luar biasa penting. Ngarannya sifat malu. Malunya kepada Allah. Sifat malu kepada Allah. Yang melihat akan dia membuat dosa atau meninggal fardu jua adanya. Malu itu tanda daripada iman. Nah, jadi ini demikian pentingnya tulah, demikian pentingnya sifat rasa malu ketika kita ini melakukan kesalahan. Ketika kita melakukan kesalahan secara tuntunan agama, napa apakah? Nang kena nih talanggar hukum Allah, kita kada takarjaakan suruhannya atau tagawi larangannya, itu seharusnya langsung timbul rasa malu di dalam hati kita. Nah, pada saat itulah hanyar bujur kita disebut orang beriman. Jadi itu maksudnya pentingnya malu di sini. Nah, jadi ini bukan sekadar bagus. Malu itu sifat bagus, bukan bagus, sifat nang penting, sangat-sangat penting untuk dimiliki. Bahkan itulah tanda tadi kita beriman. Al-haya'u minal iman. Malu itu sebagian daripada iman. Dan bahkan ada di dalam sebuah hadis, bahwasanya malu dan iman itu selalu berkumpul. Malu dan iman itu kada mau tapisah. Malu dan iman itu selalu berkumpul. Ketika hilang satu, yaitu malu, berarti sebenarnya hilang jua nang sabutingnya lagi, yaitu iman. Dan ada hadisnya nang kaya itu tah. Al-haya al-imanu wal haya'u atau al-haya'u wal imanu yashtarikani jami'an. Idza rufi'a ahaduhuma rufi'al akhar. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Malu dan iman itu selalu bersama-sama, kada mau berpisah. Apabila hilang salah satu daripada keduanya, berarti hilanglah keduanya. An itu gambarnya ada orang kadada lagi baisian sifat malu. Sebenarnya orang itu kada baiman, walau inya mengaku baiman. Karena sebenarnya iman lawan malu tadi kada berpisah. Nah, maksudnya ini iman nang bujur, iman nang sempurna, dan inilah nang kita cari. Nah, ini parlu kena kita, napa ngarannya, kita usahakan bujur-bujur. Nah, ini parlu kita usahakan bujur-bujur supaya kita kena merasaakan sifat malu nang ini tadi, sifat nang sangat bagus, sangat penting, sifat nang sangat disuruh. Ada pada pengajian-pengajian nang lalu, cuma ulun kada ingat hari apa itu. Ada khamsun min sunanil anbiya, kalau kada salah bunyi hadisnya tuh, ada lima perkara daripada sunnah nabi-nabi. Al-haya nomor satu, ya kalo lah. Ngan kemudian ada napa lagi, asiwak, napa apa itu, ada lima macam tuh. Nomor satu itu pamulaan al-haya. Seluruh nabi-nabi, sunanul mursalin kalau kada salah tuh, khamsatun min sunanil mursalin. Nah, itu artinya demikian pentingnya kayak itu tadi tuh, demikian pentingnya sifat haya. Nah, kayak apa caranya? Nah, ini nang penting pelajaran kita hari ini lah, kayak apa am caranya nih supaya kita bujur-bujur beisian sifat malu. Habib Abdurrahman Assegaf lah, itu salah satu ulama besar wali Allah Ta'ala nang ganal daripada zuriat Rasulullah. Kubur sidin di Zambal, di Tarim. Itu di antara perkataan sidin kayak ini, "Man lam yutali'il ihya falaisa lahu haya." Barang siapa kada mempelajari kitab Ihya, maka kada beisian sifat malu, kada tahu malu. Dan insya Allah itu bujur perkataan sidin tadi tah. An kada gampang untuk beisian sifat malu nang bujur-bujur tadi tah, nang merasa supan banar lawan Allah katika kita talanggar hukum Allah. Karena sabujurannya kita ini saban hari siang malam nih bilang malanggar aja lawan hukum Allah. Nang sadar tuh banyak banar, apalagi nang kita kada sadar. Nang seharusnya tadi supan, ternyata kita kada hiran-hiran, kita kada parduli, kada supan-supan. Buktinya hari ini manggawi, isuk digawi pulang, isuk digawi pulang. Amun urang supan kada kaya itu. Amunnya urang supan banar tadi berusaha untuk ampih, berusaha untuk memperbaiki, berusaha supaya nang memberi supan tadi, nang memberi malu tadi kada terulang lagi. Nah, jadi di sini tadi nih kayak apa caranya itu penting supaya kita beisian sifat malu. Nah, kaitannya tadi kalau kita kaitakan lawan pelajaran kita hari ini nih, sebenarnya kayak apa supaya kita bujur tadi daripada orang beriman, bujur kita daripada apa orang nang beisian sifat malu ini. Al-haya la ya'ti illa bi khair. Malu itu kada mendatangkan kecuali kebaikan. Nah, pelajaran kaitannya, ia sangat berkaitan kayak apa caranya supaya kita beisian sifat malu dengan pelajaran kita hari ini. Nah, yaitu pelajaran Allah Maha Melihat. Berkaitan dengan pelajaran sifat basar dan basirun. Yaitu kita merasa bahwa kita sedang diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngarannya nih lah sifat ini. Sifat ini kalau di dalam Ihya-nya tadi bakaitan lawan pelajaran Ihya kalau tadi, nah, supaya kita timbul malu nih. Itu ada satu pelajaran khusus di dalam Ihya atau pelajaran khusus itu disebut muraqabah. Nah, jadi ada pelajaran di dalam Ihya itu judulnya pelajaran muraqabah. Napa arti muraqabah? Muraqabah itu mengawasi. Muraqabah itu bisa jua mengintai-intai, mengawasi, memperhatikan dengan seksama. Nah, itu ngarannya muraqabah. Penting dahulu nih lah untuk kita pahami, penting untuk kita sadari bahwa nafsu kita itu jahat. Lah, di antara poin-poin yang penting untuk kita sadari, kita yakini, kita perhatiakan, yang pertama-tama, nafsu kita itu jahat. Tetapi Dengan nafsu nang jahat ini, kita disuruh untuk beribadah supaya kita selamat daripada api neraka, supaya kita masuk ke dalam surga, supaya kita bahagia kekal di akhirat selama-lamanya. Jaka model kaya satu perusahaan lah, ada satu perusahaan. Nah, perusahaan itu diserahakan lawan kita untuk maurus perusahaan tadi tuh. Tugas kita diangkat jadi kepala perusahaan tadi sebuting aja, kaya apa supaya perusahaan ini sukses, berhasil mendapatkan keuntungan sebesar-besarnya. Kaya itu. Bahkan mungkin ada targetnya setahun sekian makalahan minimal hujungannya. Nah, kaya itu. Bahkan amunnya kawa lebih daripada itu tuh ada target. Nah, tetapi di saat nang sama kita diberi satu pegawai atau mungkin beberapa pegawai nang jahat-jahat. Kita nih diberi pegawai nang jahat, nang khianat, nang pangulir, nang korupsi, nang pancuntan, pangaramput. Jadi kenapa kesimpulannya? Nah, amunnya kada kita awasi bujur-bujur, maka nang ada bukannya bahujung, tetapi nang ada adalah rugi, bangkrut, hancur perusahaan. Nah, kaya itulah sebenarnya manusia nih amunnya kita perhatiakan. Kan sama dengannya kita tadi beisian nafsu. Nafsunya sudah dipadahakan aja oleh Allah Ta'ala, "Innan nafsa la ammaratum bisu." Tetapi kita disuruh kaya apa dengan nafsu nang ada ini supaya kita masuk surga, bahkan amunnya kawa kita setinggi-tingginya derajat di surga cari. Tetapi bila inya kita kurang pengawasan, pahabisnya nih iya nang saling banyakan nih nang guguran ke dalam api neraka. Kan kanapa nah maka sampai banyak banar nang gugur ke dalam neraka nah? Karena memang kurang pengawasan, kurang pengendalian, karena ilmu kepemimpinannya nih kadada. Jadi ketika kita disuruh maurus perusahaan nang ternyata pegawainya culas tadi, pegawainya pengkhianat, pegawainya pembohong, pegawainya penipu, pegawainya korupsi, lalu kita sendiri kadada kemampuan untuk jadi pemimpin, maka kacau jadinya. Ya tadi di akhir tahun ketika kita diminta pertanggungjawaban, sekalinya habis modalnya, habis. Nah, perusahaannya rusak. Napa am? Ya nang dihukum aja lagi. Nauzubillah. Kan ini dahulu nih satu pelajaran penting nih. Kan amunnya kada kita belajar kepemimpinan bujur-bujur ini nah, kullukum ra'in, ujar Nabi, setiap kalian adalah pemimpin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kalian akan ditanya, kena dipertanggungjawabkan kaya apa kita memimpin rakyat kita. Dan perlu juga kita sadari tadi tuh bahwa kaina nang dihukum Allah itu jauh lebih banyak nang gagal daripada nang sukses, jauh lebih banyak nang gagal. Pelajarannya, penyebabnya tadi apa? Karena kada menuntut ilmu. Jadi ilmu ini nah penting banar sabujurannya, penting banar tuh awal-awal nang utama nah. Menuntut ilmu ini paling penting. Nah, tetapi nang dicari tuh ilmu nang bermanfaat ini. Jadi kalau kita kembali tulah kepada pembicaraan muraqabah kaya itu. Muraqabah itu nang bujur, kaya apa garang nang ngaran muraqabah tadi tuh? Itu muraqabah itu bukan hanya kita diawasi Allah, tetapi kita pun harus pulang mengawasi diri kita sendiri, mengawasi nafsu kita, menguasai anggota badan kita. Bukan mengawasi, bukan menguasai. Jadi muraqabah itu ada dua macam. Muraqabah pertama itu kita disuruh mengawasi supaya nafsu kita nang jahat ini kawa kita paksa untuk beribadah kepada Allah. Kan awak kita nang pangulir ini kawa dipaksa untuk beribadah kepada Allah. Dari sisi nang kedua, bahwa kita nang sedang mengawasi, nang bertanggung jawab maatur diri kita ini pun diawasi jua oleh Allah. Han kaitu makalahan. Lalu pada saat ketika terjadi pelanggaran-pelanggaran, lalu kita bujurakan. Pada saat itulah kena akan merasa sampai kena kepada satu tingkatan ketika kita kada bujur. Nah, ketika kita tasalah, di situ kena timbul perasaan malu kepada Allah. Kita nang sudah disuruh bertanggung jawab, kita nang disuruh memimpin ini tadi. Nah, ternyata misalnya sampat kebobolan, nah, sampat kacolongan, sampat terjadi pelanggaran, ternyata mata kita kah nang melanggar hukum Allah, muntung kita, lidah kita kah, talinga kita, itu timbul rasa malu. Dan bahkan mun sudah tingkatan tinggi, itu malunya itu bukan hanya sekadar mengerjaakan nang haram aja, mengerjaakan nang makruh gin supan. Membuang-buang waktu nang sangat berharga ini pun supan kita lawan Allah. Jadi kalau kembali kisah pegawai tadi tuh lah, nang satahun tadi diberi tugas, kayaknya banyak setahun akan dievaluasi, akan diperiksa. Nah, maka waktu kita tuh adalah umur kita. Modal kita ini adalah umur kita. Nah, jadi modalnya iya umur, waktu kita adalah umur. Nah, modal kita tuh ya detik demi detik, waktu-waktu nang ada ini. Nah, inilah nang perlu kita manfaatakan sabujurannya, sabujur-bujurnya, sebaik-baiknya. Kayak apa caranya supaya, nah, supaya kita ini behujung tadi tuh. Urang lah secara umum aja tah, ketika beisian pegawai nang kada baik tadi kayak itu orang nih, sebuah perusahaan, kita pegang sebuah perusahaan, lalu pegawainya banyak nang culas, banyak nang kada, banyak nang jahat, kada baik, kada bujur, tetapi kita kurang pengawasan, kita terlalu sibuk dengan urusan kita. Napa apakah sibuk melihat TV, sibuk main HP, sibuk bersosmed ria, sibuk ngopi, sibuk main-main macam-macam. Lalu kaina kita berharap, nang penting mudah-mudahan pada akhir tahun kaina aku bahujung banyak. Itu bukan harap, itu angan-angan. Lah, amun nang sakadar kayak itu tadi tah, sudah tahu aja ini urangnya culas, inya ada kesempatan sadikit aja handak korupsi, dikorupsinya. Nah, lalu kita lengah. Itu apa, harapan untuk bahujung, untuk sukses tadi itu cuma angan-angan benar aja. Nah, tahu-tahu tadi secara logika sederhana aja tah, amun nang kayak itu kemungkinan ruginya tuh jauh lebih besar. Atau bisa dipadahkan kayak itu kemungkinan bahwa inya akan kecewa, nah, dengan harapannya tadi itu kemungkinannya sangat besar, bisa sampai kepada 99,99%. Kan itulah nang disebut dengan orang-orang nang tertipu. Innal insana lafi khusr. Sungguh manusia itu akan berada di dalam kerugian. Illalladzina amanu wa amilus sholihat, kecuali orang-orang nang beriman, beramal soleh, wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabar. Itu saling menuntut ilmu, belajar ilmu agama ini. Jadi artinya napa nah kesimpulannya kayak itu aja. Kalau kita nih kada handak menyesal, kalau kita nih kada handak tertipu, kalau kita nih handak termasuk daripada orang nang beruntung, itu kada kawa kada. Kita musti melaksanaakan bujur-bujur nang disebut dengan pengawasan. Nah, pengawasan ketat kepada diri kita sendiri. Dan modal utama kita tadi waktu kita nah. Ujar ulama, kayak itulah ujar ulama. Napas kita nih. Napas itu artinya masuk keluar, keluar masuk. Nah, itu. Itu adalah jauharatun nafisatun. Napas kita itu adalah satu permata yang sangat mahal. Ada lagi nang memadahkan al waktu asmanu minaz zahab. Waktu itu lebih mahal, lebih berharga daripada emas. Itu modal kita tah. Modal kita napa di dalam bisnis perdagangan akhirat? Modal kita di dalam bisnis perdagangan akhirat adalah waktu. ada emas, emas batangan ngarannya, balok. Sabaloknya, sabatangnya sakilo, 2 kilo, ada nang sampai 5 kilo. Ada jua pulang permata, ganal-ganal permatanya, kaya hintalu. Barang hintalu cacak kah? Berapa karat kah? Larang-larang harganya. Ratusan juta, ada nang miliaran harganya. Katahuilah bahwa sakali napas kita, sakali napas kita tuh kaluar masuk atau masuk kaluar, itu lebih mahal daripada permata nang ganal kaya hintalu tadi, lebih mahal daripada emas batangan nang berkilo-kilo tadi. Nah, itu harus yakin-yakin dulu itu tah. Napas kita ini nah, sakali kaluar masuk tuh, itu lebih mahal, jauharatun nafisatun. Itu adalah permata nang sangat-sangat berharga, nang mungkin di dunia ini kadada, kadada bandingannya. Supaya napa nah kita manyadari itu nah, supaya kena kita jangan lagi katuju mambuang-buang modal. Jangan sampai modal kita ini kena tabuang sia-sia, hilang percuma karena gara-gara tadi kita kada mangontrol, kada menjaga, kada menghargai. An model kaya kembali tadi ini, kembalinya kisahnya kepada perusahaan tadi nah. Kita baisian perusahaan. An modal kita banyak. An tetapi ketika modalnya ini kada dijalanakan maksimal tadi, ada nang mancuntan, ada nang mengorupsi, ada nang membuang-buang. Tahu-tahu bukannya hujungan nang didapat, malah modalnya nang habis, rugi perusahaan. Kaya itulah umur kita ini kalau kita biarkan diserahkan lawan nafsu kita. Kada kita awasi, kada kita kontrol, sehari-sehari habis sia-sia. Akhirnya sabulan habis sia-sia, ya apa habisannya satahun, 2 tahun, 10 tahun. Nah, imbahnya sudah kaina saat dihitung di hari kiamat, pada saat dihisab hanyar katahuan, ternyata ruginya sakian, satahun sakian dosa nang kita dapat, pahalanya cuma sakian aja. Misal ada jua tuh, bahkan kadang-kadang pahalanya malah kosong. Nah, karena nang kita karjaakan tadi ada jua pang sadikit-sadikit baibadah, tetapi ketika asal-asal baibadah, dan kada pernah kita menjaga kualitasnya, kada pernah kita menjaga kuantitasnya, asal zahirnya benar aja. Berapa banyak orang nang kaya itu tadi mengira banyak baisian pahala. Kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa ta'ab. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Rubba talin lil Qur'an wal Qur'an yal'anu. Nah, napa nah? Karena kadada ilmu, kadada pengawasan tadi, salah larutnya banar aja hidup, tahu-tahu berujung mati sudah, tinggal penyesalan. Perbandingan lain, inilah tadi perbandingannya perusahaan. Ada perbandingan lain jua. Sakulahan sama aja jua nih, cuma supaya lebih banyak perumpamaan-perumpamaan, mudahan ini menyadarkan hati kita aja. Ada sakulahan. Kakanakannya nakal-nakal. Nang ngaran kakanakan secara umum tuh katuju bermain-main, bahkan katuju bakalahian, katuju barabut macam-macam, pangulir balajar karena balajar kada rami. Lalu kita dipercaya oleh pimpinan kita lah untuk memimpin sakulahan itu tadi. Dengan target kaya apa kaina supaya di akhir tahun kakanakan ini sukses di dalam ulangan, barataan lulus dengan nilai nang memuaskan. Kakanakan halus itu amunnya kada dikarasi balajar, inya pasti bermain-main, nang disuruh balajar aja bilanya gurunya lengah inya main-main. Lalu kita kurang pengawasan, model talalu baik sangka aja, ditulisakan di papan tulis ditinggalakan, kena saurang duduk di warung bapandiran. An manjelasakannya kada baistilah jua, mengawasi kada baistilah jua, diberi tugas, diberi PR kada jua. An lalu kena berharap mudah-mudahan inya pintar haja kena di akhir tahun. Nah, sakali akhir tahun napa nang terjadi nah, sabuting kadada nang kawanya menjawab pertanyaan, berataan kada naik, berataan kada lulus. An nang gagal itu saurang nang ditugasakan malajari tadi nah. Jadi maksudnya napa nah, amun kada kita serius, kita maurus bujur-bujur, ini tugas berat. Nah, makanya Tugas kita maurus diri kita, tugas kita maurus nafsu kita, itu dipadahakan oleh Nabi jauh lebih berat daripada kita berperang melawan orang kafir. Nang disebut al-jihadul akbar. Nah, di sini nih pentingnya kesadaran kita kayak itu nih, ilah kita ini disuruh maurusi nafsu supaya nafsu kita ini tadi napa, supaya gawiannya kena rami beribadah kepada Allah, waktu jangan lagi dibuang-buang kan, supaya diisi sebaik-baiknya. Waktu ini lah, waktu umur kita ini nah, jangankan kita mengerjakan maksiat, kada maksiat aja tah, tetapi kada dikerjaakan lawan taat itu sudah rugi, tabuang-buang percuma. Kan apalagi nang sampai dikerjakan lawan maksiat. Nah, lalu jadi kayak apa nah? Kayak apa supaya perusahaan sukses? Kayak apa caranya supaya sekolahan sukses? Nah, sekolahan sukses tadi anak-anaknya kena berhasil di waktu akhir tahun. Atau sebuah perusahaan kayak apa supaya berujung banyak, nah, menggembirakan kita, lalu kita dapat penghargaan, kita dipuji, dimuliakan oleh pemilik perusahaan tadi, nah, karena kita sudah berhasil melaksanakan tugas. Kita harus jelas ada program. Jaka sakulahan harus ada kurikulum, harus ada daftar pelajaran, harus ada jadwal, harus ada disiplin, harus ada peraturan. Kaya itulah seharusnya kita di dalam hidup. Jadi ketika hidup kita ini salalarutnya benar aja, untuk urusan akhirat maksudnya adalah untuk urusan ibadah nah. Kan apalagi panyakit di dalam urusan ibadah ini kan kaina, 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 kaina. Nang pina penting benarnya urusan dunia. Itulah kaina orang-orang nang akan menyesal. Nah, kaina urusan akhirat kaina aja dulu, masih banyak lagi, tuntungakan ini, tuntungakan ini, handak ai aku ampih maksiat, handak ai aku mulai baibadat, handak ai jua mulai bawirid, cuma masih ada ini lagi, belum tuntung lagi urusan, urusan, urusan ini. Nah, kaya itulah tu nang tahu-tahu kaina habis, habis umur. Ra'aitu siyaha ahlin nar, aktsaru siyahi ahlin nar minat taswif, ujar Nabi. Aku lihat kuriakan orang di dalam neraka tuh karena kaina, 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 kaina aja untuk. Kan kaya itulah tadi tuh, sakulahan kaya itu aja, perusahaan kaya itu jua tuh, kada karasaan tahu-tahu akhir tahun Desember. Kan asa hanyar aja bulan Januari, tahu-tahu kada taurusi, tahu-tahu Desember. Kan tahu-tahu masa pertanggungjawaban, kaya itulah kita nah. Amunnya kada segera. Jadi nang ngaran muraqabah adalah nang ngaran pengawasan itu harus jelas napa nang diawasi. Tugasnya tuh harus jelas. Amun kita nih mengawasi, tetapi nang ditugasakan kada tahu jua. Nih kakanakan disuruh ka lapangan, disuruh kita mengawasi. Mengawasi napa? Dudukan, maliatakan ada nang berabah, ada nang bermainan, ada, kada kaya itu maksud pengawasan. Maksud pengawasan itu adalah ketika tugasnya jelas, pekerjaannya jelas, gawiannya jelas, bahkan penjelasan-penjelasannya, tata cara pelaksanaannya jelas, lalu disuruh mulai kerjakan, nah pada saat itulah hanyar ada pengawasan. Arti pengawasan itu kita lihat ya, bujur kada nang digawi sesuai lawan petunjuk. Nah, bujur kada nang dilaksanakan sesuai dengan jadwal. Nah, jaka kaya di sakulahan tadi nih, jam hari ini hari apa, jam pertama apa, jam kedua apa, targetnya seapa, itu dipariksa bujur-bujur, dikontrol bujur-bujur, kada nang penting asal belajar sudah. Kada kaya itu. Nah, di kantor tadi kaya itu jua tuh, napa apa garang nah harus dikerjakan, si pulan tugasnya apa, target nang harus selesai apa. Jadi modelnya kaya itu tuh. Kita nih harus ada jadwal nang jelas tadi, napa apa nang harus kita kerjakan. Nah, bahkan ada kaidah di dalam agama itu lah, di dalam agama kita nih ada ketentuan, ada kaidah panduan, dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menolak kejahatan, membuangi kejahatan itu lebih didahulukan daripada mengambil kebaikan. Jadi sebelum kita nih baulah jadwal model-model kaya ibadah kaya itu tuh, napa apa ibadah nang harus aku kerjaakan setiap hari. Itu nang sebenarnya nang nomor satu dahulu tuh, sebelum daripada itu semua kita harus mengontrol dulu napa apa garang maksiat nang masih aku kerjaakan sampai saat ini. Dan seharusnya mulai di situ. Nah, ini jadwalnya, nah, jadwal dari situlah kena ada muraqabah terhadap diri kita. Nah, lalu mulai anggota-anggota apa, badan kita secara keseluruhan, secara terperinci. Kalau secara keseluruhan itu dosa-dosa apa lagi nang rajin kita kerjakan. Kalau secara terperinci itu anggota badan kita, jaka di mata, napa apa lagi mataku nang masih melanggar hukum Allah, di muntung, napa apa lagi nang kada boleh diucapkan, tapi aku masih bisa maucapakannya lagi, apakah dusta lagi atau apa, gibah dan lain-lain. An talinga kaitu jua, an tangan kaitu jua, batis kaitu jua, kamaluan, parut. Nah, lalu diperhatikan, lalu ini dijaga bujur-bujur tadi, berarti aku kada boleh ini lagi, aku harus menghindari ini. Bahkan tata caranya, kaya apa caranya supaya jangan berdusta lagi, kaya apa caranya supaya jangan gibah lagi. Contoh misalnya, ini panjang banar pembicaraannya. Nah, cuma contohnya aja misal kaya itu, aku rajin menyambati urang, mamandiri urang karena takawan-kawan lawan urang nang gibah jua. Nah, si pulan, si pulan, cuma kada usah disambati pang, diingatakan aja tah. Berarti aku kada boleh lagi bagaul lawan itu, aku harus mangurangi bakawan lawan itu. Nah, karena aku kada hendak amal ibadah nang aku berpayah-payah, beuyuh-uyuh manggawi, tahu-tahu habis gasan urang lain aja. Ya, karena kita nih apa, samalamanan kadang-kadang kita tuh lah beibadat, misal aja tuh saya samalamanan kita beibadat, lalu pagi-pagi kena kita manggibah urang itu, paku oleh samalamanan tadi jurung lawan urang itu, bahkan boleh jadi kada cukup. Bisa di dalam pelajaran dahulu kita sudah belajar itu masalah gibah tah. Kadang-kadang sakali gibah aja, sakali gibah aja tah, itu bisa menghabiskan 70 fardu untuk membayarnya. An 70 fardu itu sehari itu cuma lima fardu aja. An 70 fardu itu berapa hari hanyar cukup? An sakali gibah aja, maka misalnya dua tiga kali gibahnya, apalagi berpuluh-puluh kali, besukan aja sudah bapuluh ikung nang disambati, kamarian kena lain pulang. Ya karena dikira bahujung tadi ternyata bangkrut. Bukan hanya pahala nang habis, tetapi nang ini maatari dosa lawan kita, ini maatari, itu hanyar sabuting gibah aja, belum dosa-dosa nang lain. Nah, jadi parlu tuh kena diperhatiakan di mana lagi aku dosa. Nah, lalu kaya apa caranya supaya ampih. Nah, lalu kita awasi bujur-bujur ini. Nah, dan sadar bahwa kita sedang diawasi Allah. Antu sabuting, hanyar kena bagian kadua tadi, mulai kita mengerjakan nang wajib-wajib, napa apa nang wajib nang tatinggal. An supaya jangan sampai tatinggal lagi. Dan kewajiban-kewajiban itu pulang, napa ujar Nabi, itu harus disampurnaakan dengan nang sunat-sunat, kada kawa, kada cukup nang wajib-wajib aja, karena kita wajib kada sampurna. An-nawafil jawabirul faraid. Nang sunat-sunat itulah penambal daripada nang wajib-wajib kita nang kada sampurna tadi. Nah, lalu di situ nang kisah ulama-ulama itu maatur ada jadwal, bangun guring napa apa nang dikerjaakan, tuntung basubuh sampai terbit matahari napa apa nang harus dikerjaakan. An wiritan-wiritan nang dibari guru kita tanah. An itu harus dikerjakan karena umur kita tadi, modal kita itu harus diisi dengan ibadah sebanyak-banyaknya. Dan bahkan kita atur kapan kita harus mencari dunia, kaya apa caranya mencari dunia, kaya apa niat supaya dunia kita jadi akhirat. Nah, kaya apa dibatasi supaya jangan terjerumus rami banar dunia sampai melupaakan akhirat. Nah, lalu imbah itu kena pengawasan-pengawasan nang seharusnya dari itulah tadi kena terjadi perubahan. Nah, nang semakin hari kita itu semakin baik, semakin hari semakin baik. Jadi inilah buah daripada kembali tadi kisah muraqabah tadi. Nah, diawasi, hanya dengan pengawasan ketat itulah akan terjadi perubahan menuju kebaikan, menuju keberhasilan. Jadi jaka kaya perusahaan tadi nang asalnya kacau balau, an rusak, makin hari makin teratur, makin hari makin teratur, sehingga mendekati akhir tahun tuh sudah makin nyaman, makin nyaman aja. An sehingga kita optimis, oh, ini di akhir tahun kita itu akan kerasaan jakanya sudah menjelang Agustus, September, Oktober, November. Kan umur kita nih kaya itu nih, ini sudah 40 tahun, ini sudah 50, sudah memasuki 60. Nang seharusnya kita makin merasaakan makin baik, makin baik aja. Pada saat itulah kena merasa tuh arti malu tuh, merasa bila kita sudah bujur baiman tah. Nang kita membuang-buang waktu sia-sia aja sajam tadi bapandiran kada kakaruan tah, itu sudah merasa supan lawan Allah, apalagi sampai talanggar hukum Allah. Nang tatinggal wiritan-wiritan aja tatinggal tuh rasa kada nyaman banar, ya Allah, pian malihat ulun tadi sia-sia ini, asik lawan ini. Itu sudah baistighfar, minta ampun lawan Allah. An berbeda tadi orang nang belum sadar tadi, nang seharian tebuang-buang, bahkan macam-macam maksiat nang dikerjakan malam kaya itu jua, kada ada rasa malu. Nah, itu tanda bahwa iman balum meresap lagi ke dalam hati. Maka dikhawatirkan tadi bila inya imannya kada meresap ke dalam hati, dikhawatirkan, nauzubillah, mudah-mudahan kita dipelihara Allah. Bila inya malu hilang tadi, iman hilang. Nah, jadi bilanya sampai ke sini ini mengerti itu bahwa napa ngarannya ujar Nabi nang man kana yaumuhu khairan min amsih fahuwa rabih. Nah, urang nang beruntung itu di akhirat, urang nang berujung tadi, urang nang sukses di dalam bisnisnya, perusahaannya maju, itu adalah semakin hari semakin baik, semakin hari semakin baik. Kada bisa terjadi semakin hari semakin baik kecuali kita beisian target-target nang harus kita usahakan dengan jelas dan kita laksanakan dengan disiplin ketat. Itu aja kesimpulannya tah. Perusahaan itu kada pernah kawa sukses mendapatkan keuntungan besar kecuali dengan peraturan-peraturan nang jelas dan pengawasan nang ketat. Anjak model kaya pengeluaran, berapa pengeluaran sehari, berapa pemasukan sehari, itu harus diawasi bujur-bujur. Amunnya jaka kita, jaka kaya kita beusaha tadah. Pokoknya bila handak tukar, bila handak tukar. Dan kemudian kada memperduliakan nih berapa payunya hari ini, kok kenapa maka bakurang, itu kada diurusi. Tahu-tahu kaina di akhir tahun nang ada bangkrut. Nah, tetapi urang nang sukses itu nih model bandingan perusahaan dunia aja adalah inya dihitung bujur-bujur berapa hari ini pemasukan. Nah, kaya apa jumlah pemasukan dibanding hari kemarin? Apakah bertambah atau berkurang? Bilanya atau sama aja? Apa penyebabnya maka kada ada peningkatan? Nah, di mana pulang hari ini berapa pengeluaran? Model kaya itu tadi tuh. Jadi itu nang ujar Sayyidina Umar kalau kada salah itulah hasibu anfusakum qabla hasibu anfusakum. Jadi di situ ada muhasabah. Nah, ada muraqabah, ada muhasabah. Nah, bahkan ada sanksi-sanksi kalau kita terjadi kesalahan, supaya model kaya di perusahaan, soal 10 buting di rumah, ternyata inya aur bemainan kada takarjaakan, itu diberi tambahan hukuman, disuruh mengerjaakan di depan kelas 20 soal. Nah, supaya inya kena jadi perhatian, bila inya kulir kaingatan, oh kaina aku dihukum oleh guru. Nafsu kita itu lebih jahat daripada murid nang pangulir tadi. Nafsu kita lebih jahat daripada pegawai nang pangulir tadi. Kan supaya kita ketahui kaitu. A'da aduwika nafsuka allati baina jambaika. Nah, jadi ini nomor satu dahulu. Muraqabah nang ini nang penting. An sambil kena muraqabah tingkat dua, bahwa kita ini sedang diawasi Allah, kaya apa kita mengawasi, kaya apa kita mengatur, kaya apa kita memimpin diri kita sendiri, nafsu kita sendiri. Nah, jadi ini buah nih, buah daripada pelajaran kita hari ini, yaitu bahwa Allah Maha Melihat. Iya nang dalilnya nang kita baca tadi tuh, wallahu basirum bima ta'malun. Allah memperhatikan, Allah Maha Melihat dengan apa-apa yang kalian kerjakan. Nah, jadi kita bujurakan amal ibadah kita nih, kita bujurakan. Nah, dua macam tadi nang utama tuh, mengerjaakan suruhan, menjauhi larangan. Kan walaupun di sini didahuluakan nih, menjauhi larangan tuh didahuluakan tadi, dar'ul mafasid tuh muqaddam ala jalbil masalih. Makanya bacaannya kita ulang. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa banyak malunya kepada Allah. Karena merasa diawasi Allah tadi, lalu kita kada sampurna sebagai orang nang dipercaya oleh Allah, nang dijadiakan Allah, inni ja'ilum fil ardi khalifah. Kita sudah ditugasakan oleh Allah Ta'ala untuk melaksanaakan petunjuk Allah nang utama di diri kita. Ini dahulu nih, kita berbicara ini hanya diri kita aja, padahal tugas kita lebih daripada itu. Fil ardi khalifah. Kaya apa kita mengatur di muka bumi, bukan hanya di diri kita. Cuma amun diri kita aja kada sukses, kaya apa kita hendak mengatur di muka bumi? Khalifah terhadap diri kita aja dahulu tah. Nang alaikum anfusakum aja nah dahulu. Hanyar kena munnya sudah beres, hanyar kita tingkatakan qu anfusakum wa ahlikum nara. Ngan kena hanyar, ayulah kita handak umpat maurusi masyarakat pulang di sekitar kita. Ngan kaya apa kita bisa membimbing orang lain sebelum kita, sesudah kita tuntung membimbing diri kita masing-masing. Jadi ini pembicaraan kita batasi diri kita aja dahulu tuh. Senantiasa banyak malunya kepada Allah. Bilanya kita sudah timbul rasa malu ini, nah, karena kita banyak membuang-buang umur. Nang disuruh Allah Ta'ala aja banyak lagi nang kita kada tahu, nang utama menuntut ilmu aja banyak nang kada terlaksanaakan. Nah, merasa malu kepada Allah yang melihat. Nah, di sini kaitannya nih pelajaran kita nih, basar, basirun nih melihatnya ini. Akan dia pul Allah Ta'ala itu siang malam 24 jam terus menerus memperhatiakan lawan kita. Nah, padahal kita kadang-kadang tadi meninggalakan nang disuruh. Nah, melihat akan dia membuat dosa. Nah, atau meninggalkan nang dilarang. Atau meninggal fardu jua adanya. Nah, bilanya kita sudah bujur ini tadi, nah, lalu seandainya talanggar tadi bukan hanya nang mengerjakan nang dosa, tetapi sampai membuang-buang waktu aja tuh timbul rasa supan. Meninggalakan nang seharusnya apa, diisi lawan ibadah. Lalu kada kita isi supan. Jangankan nang kaya itulah, urang bahari itu ada seorang ulama kaya itu. Ujar ulama itu tadi tuh, aku apabila salam dari sembahyang nah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kan dilajari Nabi tuh baca istighfar pamulaan imbah salam tuh, napa aja ujar sahabat lawan bini Nabi tuh nang dilakukan Rasulullah, ujar baca istighfar. Nah, jadi makanya kita baca assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Atau astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kanapa nah maka membaca kaya itu nah? Karena kita merasa bahwasanya kita tadi melaksanaakan sudah suruhan Allah, tetapi bukan kita bangga, ya Allah, ulun sudah mengerjakan, tetapi kita merasa kada sempurna mengerjakan suruhan Allah. Ya, ujar seorang ulama tadi tuh, aku tuh ketika membaca astagfirullah tuntung sambayang tuh, itu merasakan malu lebih daripada seorang anak gadis nang katahuan oleh keluarganya sedang berzina. Tertangkap basah, kaya apa kira-kira anak gadis tadi tuh, ternyata inya berzina, lalu kadapatan oleh seluruh keluarganya, kaya apa supannya inya. Aku lebih malu dari itu karena sadar Allah tahu bukan hanya nang di awak kita, tetapi hati kita kemana-mana kah tadi. Jadi kita nih ibadah aja tuh kada bujur, kada sempurna, apalagi ditambah melanggar hukum-hukum Allah. Jadi itu timbul rasa malu, dari malu itulah kena kita berusaha untuk memperbaiki terus supaya kita menjadi semakin baik, semakin baik. Ya, tadi orang nang beruntung itu adalah orang nang hari ininya akan lebih baik daripada kemarinnya, hari isuknya lebih baik daripada hari ininya. Nah, itulah orang nang beruntung. Jadi ini luar biasa. Makanya tingkatan pelajaran nang sedang kita bicarakan ini, muraqabah ini sebenarnya sudah kesempurnaan iman, bahkan meningkat lebih tinggi lagi nang disebut dengan ihsan. Nah, jadi bilanya imannya sempurna, naik kepada tingkatan ihsan, ya itulah tadi orang nang semakin hari semakin baik, semakin baik, karena inya merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan dengan taufik hidayahnya kita ditolong Allah untuk mengamalkan ilmu yang diberikannya ini dengan istiqamah, dengan ikhlas, dan sampai kita mati kena dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan bala dan penyakit yang masih ada ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin secara umum. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita nang lagi sakit, mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal, mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina anna wa la tuzib barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa rahmatil Fatihah farij lahum ya kashifal gham ya man ibadi yaghfir wa yarham. Allahumma idfa' warfa' wasrif anna wa anil muslimin al bala wal ghala wal waba wal qahta wal jawra wal zulma wal fitan wal fawahisha wal munkarat wa syukur mukhtalifata wa syadida wal mihan ma zahara minha ma batan wa su'al khatimah an baladina hadha khasan balal muslimin jiti wa amma wa rahmatika arhamar rahimin arhamna. Ya Allah ya arhamar rahimin, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Insyaallah.